Malawi Brief. Tsopano timveko zomwe nkhani zalemba pa MBC TV lero pa 9 April 2026. Munkhani yathu yoyamba, nduna ya zamphamvu ndi migodi a Jane Matanga ati boma likupitirira kudzipereka ku ntchito yoonetsetsa kuti madera ochuluka kuphatikizapo zipatala ndi sukulu zili ndi magetsi ngati njira imodzi yotukula chuma cha dziko lino. Amatanga ati kudzera ku ntchito yofuna kufikitsa magetsi kwa anthu ambiri ya accent, boma ili ndi masomphenya ofikira nyumba zochuluka pofika chaka cha 2030. Iwo alankhula izi pa chipatala chaching'ono cha Nkwangwa mboma la Lilongwe pamwambo oyatsa magetsi pansi pa ntchitoyi. Tili ndi ripoti la Trinity Kaphantengo limene wawerenga ni Madalitso Mhango. Ntchito ya accent anayikhazikitsa ndi cholinga chofuna kuthandiza dziko la Malawi kukwaniritsa masomphenya ake a mchaka cha 2063 kufikira madera ochuluka ndi magetsi pofika mchaka cha 2030. Nduna yona zamphamvu ndi migodi a Jane Matanga ati ndi thandizo lomwe ntchito ili kubweretsa dziko la Malawi lili ndi kuthekera kotukula madera ambiri ndi ntchito yolumikiza magetsi. Iwo auza bungwe la Eskom kuti ligwire ntchito zake mwa ukadaulo ndi kuchotsa anthu omwe sakugwira ntchito zawo bwino ndi cholinga choti dziko lino likwaniritse masomphenya ake. Accent yokuti yende kudalira anthu otagwira ntchito ndi anthu ake boma la Moyo buno anthu Eskom okha amene akuyenda kupanga zimenezo. Ndi ngati ku Eskom kwa anthu ntchito sakuyisamala kuti akupezeka kuti tikumamva kuti akumapanga ulesi olomwina kumapanga zina zosakhala bwino ndi kuti project athu jasiyenda mete kufunira ndi machenjeza pano pakuti pakali panopa ife ntchito yayikulu tilembedwa ntchito kuti tumikira Malawi osati zitumikire tokha. Project yabwera ya accent ndionetsetse kuti khale kalikiliki tigwire ntchito moyenerera. Ndi ngati alipo wina amene safuna kugwira ntchito yokuti atumikira Malawi ndibwera kuti angotsanzika akapange zake. Mmodzi mwa akuluakulu ku bungwe la Eskom a Wilford Sabola atsindika kuti akudziwa mavuto omwe anthu akumana nawo ndipo alonjeza kuti athana ndi izi pomwe bungweli likupititsa ntchito zake patsogolo. Ifeyo tikudziwa mavuto ambiri amene anthu akumana nawo ndipo ntchito yathu imene takhazikitsa kuti tiwonjezere magetsi kuti tifikire kwa anthu okwanira 50% kuma customers. Ntchito imene ichitika number 1 tionetsetse kuti tili ndi zipangizo zokwanira ndipo panopa tili pakalikiliki kugula zipangizo zokwanira ndi cholinga chonena kuti tilumikize ma customers 235,000 plus. Poyankhulapo, Sabu Traditional Authority Mambo yayamikira boma pobweretsa chitukukochi potsindikapo kuti izi zisintha miyoyo ya anthu omwe amadalira chipatalachi. Chitukuko chimene chitachilandira ndi manja awiri ndipo chikhala chothandiza anthu akudera kunoko. Kulazimayi oyembekezera amene oti akadwala amapita ku college ku 25. Koma lero chifukwa choyatsa magetsi pano ndikhulupirira kuti azimayi wonse akhala othandizika pano. Ntchito ya accent yomwe ikulandira thandizo la ndalama lochokera ku World Bank lokwana pafupifupi $250 million ikupitiriza pomwe ntchito ya MIP inathera. Ntchitoyi ikuyembekezeka kulumikizitsa magetsi nyumba zokwana 235,000, sukulu komanso zipatala zing'onozing'ono zokwana 1,280. Nduna ya Zawo Moyo Amadalitso Waloyi yati boma lionetsetsa kuti ndalama zonse zimene zayikidwa kuti agulire mankhwala zigwire ntchito ngati njira imodzi yochepetsa mavuto amene ali mzipatala za mdziko muno. Awaloyi alankhula izi mnyumba ya malamulo pamene amayankhapo za ripoti la komiti yoona Zawo Moyo mnyumbayi. Zambiri mu ripoti ili la Mike Kalumbi. Polankhula nyumbayi, Awaloyi ati ndizodandaulitsa kuti zaka zisanu zapitazi ndalama zomwe zimayikidwa kuti agulire mankhwala sizimagwira ntchito yake ndipo amazipititsa kwina. Iwo ati unduna wawo ndi unduna wa zachuma uonetsetsa kuti ndalama zonse zayikidwa kuti agulire mankhwala aliyense asadzikhudze. Nduna inatsindika kuti boma la Profesa Arthur Peter Mutharika layika chidwi ku unduna wa Zawo Moyo pofuna kuchepetsa mavuto omwe undunawo ukukumana nawo komanso kuthetsa zachinyengo zomwe zimachitika ku undunawo. Koma
effort yomwe ikupangidwa ndi ambiri yonesa kuti president achita chidwi ndi unduna wa zaumoyo komanso mukati muone tili ndi ma executive order awiri ku unduna wa zaumoyo zonse kutanthauza kuti president athu Professor Arthur Mutharika ali ndi chidwi ndi kuti umoyo wa Malawi ukhale wabwino, ndipo chifukwa cha chimenechi mu budget ya ulendo uno ndalama zonse zomwe zayikidwa kuti izizi zigwira ntchito kugulira mankhwala ndi zonse zofunikira mu zipatala. Ine ndi unduna wa ndalama Ministry of Finance tapanga ring fence ndalama zimenezi kuti wina aliyese asazikhuze, wina asazigunde, koma zigwire ntchito yake kutumiza ku Central Medical Stores kuti ntchito zawo zogula mankhwala zipezeka pena paliponse zikhale zikupitirira Malawi muno. Awaloya afotokozaso kuti boma lizigwira ntchito limodzi ndi zipatala zina mdziko muno monga International Blood Cancer Center maka pofuna kuchepetsa ndalama zomwe boma limagwiritsa ntchito kutumiza anthu kunja kwa dziko lino kukalandira thandizo. Akambako zokhuzana ndi International Blood Cancer Center yomwe mwachidule timaitcha IBCC yomwe ili Malawi muno, yomwenso aini yake ndi Malawi, kunena kuti kodi bwanji sitikupanga utilize imene kwambiri kuti tichepese ndalama zomwe zimapita kunja ende zitugwirizana nazo ngati unduna. Opportunity imene tinayiona chifukwa uyu ndi Malawi nzathu yemwe akuthandizira kupezeka ndi makina apamwamba omwe Malawi muno mwina mulibe, komanso ndi omwe anthu amanyamuka kupitira kunja. Mawu ake wa pampando wa komiti ya zaumoyo Anthony Masamba ati ndikoyenera kuti boma lizigwira ntchito limodzi ndi zipatala za anthu za mdziko muno pofuna kupulumutsa ndalama zomwe boma limagwiritsa ntchito potumiza anthu kunja kuti akalandire thandizo. Ndefe timanena kuti ngati dziko la Malawi lifuna lipulumutse ndalama zace 12 billion imene tikuine naye, bwanji tigwirizane ndi zipatala ngati International Blood Cancer Center kuti ngati tikupanga spend 12 billion tikalowa mgwirizano umene uwu ndauti mwina tithu mapanga spend 3 billion 9 billion ija nkupanga invest munjira ina. Komanso kutsatira za nyengo zomwe zimachitika ku nduna wa zaumoyo komanso mavuto omwe amachitika ku ndunawo, boma kudzera ku ndunawo linayika njira zosiyanasiyana zomwe zithandizire kuthetsa za nyengo komanso kuchepetsa mavuto omwe zipatala za mdziko muno zikumana nazo. Michael Ombi, MBC Parliament. Bungwe logwira ntchito za umoyo la Amref Health Africa latsindika chidwi chake pa ntchito yothandiza boma kuchepetsa mavuto amayendedwe amene alangiza za umoyo amakumana nawo pamene akufuna kufikira madera akumidzi. Modzi mwa akuluakulu a bungweli a Young Samanyika amalankhula izi kumangochi pamene bungweli limapereka thandizo la njinga zakapalasa kwa alangiza za umoyo kudzera ku ofesi ya za umoyo ya boma la Mangochi. Soti Ndazi walemba ripoti limene akuwerenga ndi Owen Mavula. Polankhula pamwambo opereka njinga kwa alangiza za umoyo ku ofesi ya za umoyo ya boma la Mangochi, modzi mwa akuluakulu ku bungwe la Amref Health Africa a Young Samanyika wati cholinga cha thandizoli ndi kufuna kuchepetsa mavuto omwe ogwira ntchito za umoyo amakumana nawo pamene akuthandiza anthu m'madera akumidzi. Iwo ati akukhulupirira kuti kukhala ndi mayendedwe abwino kungathandizire kwambiri kutukula ntchito za umoyo kamba kuti ogwira ntchitowa adzikwanitsa kufika m'malo omwe akufunikira mu nthawi yake. Kulupirira kuti no mmene tapanga chonchi ndikuti wa za umoyo aliyense amene walandira apa adzitha kufikira makomo onse amene amayenera kufikira ndera limene amagwira ntchito. Tukhulupirira kuti akapanga choncho uthenga ofunikira kuti no anthu aja agwiritse ntchito popewa matenda ufikira ndithu moteromo, ndipo akaugwiritsa ntchito uthenga umenewo tionanso matenda mwina ena ndi ena akuchepa mzipatala zathu. Komanso tikatero ndikuti mankhwala amene mwina pena amakhangira kusowasowa azitha kufikira anthu ochepa amene adzipezeka ku chipatalako. Mawu ake mkulu wa ofesi ya za umoyo m'boma la Mangochi a Henry Chibowa ati kubwera kwa njingazi kuthandizira alangiza za umoyo kuti adzigwira ntchito yawo mosavuta pomwe akufikira madera akutali. Ifeyo ngati za umoyo timafuna kuti tikathe kufikira kumapeto kwenikweni kumene kukhala anthu, ifeyo tikafikeko ndi chithandizo chathu. Makamaka nkhani ya kuteteza matenda ndi kupewa matenda. Timagwiranso ntchito zina zothandizira kwa anthu amene adwala, koma alangiza athu akugwira ntchito kwambiri yopewa matenda mu community. Komano zimakhala zotivuta, zimakhala zowavuta anthu athu akuti akafikire nyumba ina iliyonse kuti akathandizirepo chifukwa cha nkhani ya mayendedwe. Muzula ku Mangochi uno ndi boma lalikulu kwambiri, anthu amakhalanso mutali. Koma kubwera kwa njinga zimenezi zikutithandizira ndithu kuti alangiza athuwa azitha ndithu kupalasa ndi kukayifikira nyumba ina iliyonse kukafikiramo. Pakadali pano bungwe la Amref Health Africa laperekanso thandizo ngati lomweli
ku ofesi ya zaumoyo m'boma la Chikwawa. Aphungu wa nyumba ya malamulo apempha kuti pakhale kukambirana mokwanira pakati pa adindo ndi anthu onse mdziko muno pa nkhani yochotsa pakati mosavomerezeka. Aphunguwa anena izi pa msonkhano umene anakonza agulu lopanga zisudzo a Theatre for a Change pofuna kudziwitsa aphunguwa zakuopsa kwa kuchotsa pakati pogwiritsa ntchito njira zosavomerezeka. Chipiriro Mtumudzi ali ndi ripoti. Nkhani yokhudza amayi kuchotsa pakati imakhala yovuta mdziko muno kamba kakuti malamulo a dziko lino sanavomereze kwathunthu mchitidwewu. Poyankhula pa msonkhanowu wachiwiri kwa wapampando wa komiti yoona za malamulo ku nyumba ya malamulo a Moses Mlenga anati pozindikira chiopsezo chomwe chilipo ku miyoyo ya amayi ndi asungwana pakuyenera kukhala malamulo owonjezera okhudza kuchotsa pakati. Nde chofunikira panopa nchoti tigwirizane ife aphungu komanso anthu amene timayimirira kumuziko kuti achimvesese kuti sikuti tifuna kulimbikisa abortion, sikufuna kulimbikisa kuti anthu azichosa mimba, koma zikavutisisa monga mmene panopa malamulo amalolera kuti munthu akamugwirira kapena kuti mwina achimwisidwa ndi wachibale chimozimoziso pakale nditu kuseguka malamulo tiwonjezere. Naye wachiwiri ku komiti ya zaumoyo ku nyumba ya malamulo a Maureen Nseulachira wati kuchotsa pakati mosavomerezeka ndi njira imodzi yayikulu yomwe ikuyika pa chiopsezo miyoyo ya amayi ndi asungwana mdziko muno. Kupanga kuthandiza munthu amene oti wakachotsa mimba mosayenerera, ena amagwiritsa ntchito mwina kaya zimitengo zina ndi zina zosakhala bwino, zimakhala kuti ndikodula kwa munthu amene uja chifukwa ena amakathera mwina ku intensive care unit kuti pano condition yatani yavuta ndi ndizodula kusiyana ndi kuti kumuthandiza munthu uja kuti zisanafike kuseko. Mkulu wa bungwe la Theatre for a Change Emmanuel Ganike ati pokonza mkumanowu amafuna kuti anthu amvetsetse nkhani ndipo pakhale njira yomwe ingapulumutse miyoyo ya amayi ndi asungwana mdziko muno. Tsiku la lero choyambirira tinali kuti tiunikirane ndi kungozukuta ndi kukambirana kuti kodi nkhani zokhudzana ndi safe abortion ifeyo ngati anthu opanga malamulo tikuyenera kutenga gawo lanji, kotero kuti timaunikira aphungu amalamulo gawo lenileni loti akhoza kuchitapo iwo ngati opanga malamulo. Nde awawa tinatenga dala chifukwa chakuti ndi amene akhoza kukonza zinthu kuti ziyende bwino kwa anthu amene amatenga mimba zimene samaziyembekezera. Chipiriro Mtumudzi, MBC News, Lilongwe. Nduna yoona ubale wa dziko lino ndi mayiko ena a George Chaponda yati boma lapereka zifukwa zokhudza kuti anthu ena asamagwiritse ntchito malo ofikira kapena kunyamukira akuluakulu ku mabwalo a ndege akamuzu komanso Bakiri International. Pofotokoza mu nyumba ya malamulo a Chaponda ati boma layika chiletsochi pa zifukwa zachitetezo komanso kuti anthu ena amazemba kupereka misonkho akadutsira chipata cha akuluakulucho. Achaponda anati pakanali pano anthu owerengeka okha ndamene adziloledwa kudutsira kumeneko kuphatikizapo mtsogoleri wa dziko ndi achiwiri awo, nduna za boma, aphungu a nyumba ya malamulo komanso akuluakulu a boma ndi ena otero. Pa airport athu Kamuzu komanso Bakiri International Airports tinali kulowa monga zimachitika mayiko ena kuti anthu amene ali pa list ya boma yoti ndi akuluakulu kuyambira kwa president kumapita pansi, amene oziwika tikuwaziwa, amene tachula ife mu notice imene tapereka kuti azichita use TIP. Koma mu 2023 tinasinthako pang'ono, tinanena kuti anthu akamapita pa VIP amenewa azilipira, osati anthu amene apa ndandanda wa ku government iyayi, koma anthu ngati afuna kuchita use ku VIP
but munthu alipira 50,000 kwacha 100,000 zinayambika 2023 koma sopano ife taona kuti ngati boma kuti zinthu sizikuyenda bwino. One, taona kuti ma VIP lounge mmene anthu pali katangale wambiri amene akuchitika, anthu akuchita njira imene yokhala ngati asamalipire duty free, komanso mwakhala anthu ambiri. And chachitatu, anthu enanso akutulusa zinthu kunja kwa ziko mapangolini gold amene ndi choncho. Ndiye ife tanena kuti better molangizidwa ndi mtsogoleri wathu Professor Arthur Peter Mutharika tanena kuti basi izi zithe kuyambira pa April 26. Popirira nkhanizi, unduna wa zamaphunziro walengeza kuti ophunzira 20,682 mwa 32,527 ndi amene awasankha kuti akapitirize maphunziro awo msukulu zawo kachenjede za boma za mdziko muno. Mlembi mu ndunawu Ken Ndala alengeza izi mu mzinda wa Lilongwe. Beatrice Mabe wadza ndi ripoti. Malinga ndi unduna wa zamaphunzirowu, ophunzira 32,527 ndomwe analembera, 29,812 analovomerezeka, ndipo mwa iwo 20,682 ndi omwe awasankha. Undunawu wati mwa ophunzira oposa 20,000 iwa, oposa 8,000 ndi akazi, ndipo enanso oposa 11,000 ndi amuna. Kuphatikiza apo, undunawu walengezanso kuti mwa ophunzira omwe awasankhawa 10,000 ndi omwe akachite maphunziro awo okhalira pa sukulu pomwepo mu sukulu za ukachenjede za mdziko muno zisanu ndi imodzi. Mawu ake mlembi wa mundunawu Ken Ndala ati boma likudziwa za mavuto amalo ogona a ophunzira, koma atsindika kuti posankha ophunzirawa amaona kuthekera kwawo osati kupezeka kwa malo. Iwo ati cholinga cha ndondomekoyi ndi kuchulutsa chiwerengero cha ophunzira okhala ndi mwayi wa maphunziro a ukachenjede mdziko muno. Andala ati ngakhale izi zili chomwechi, undunawu ukugwira ntchito limodzi ndi sukuluzi pofuna kupeza mayankho pavutoli. Timasankha ana malingana ndi monga amene aphunzira kuwapasa mpata kuti athe kupita ku university akaphunzira. Choncho amene tawasankha ambiri ndikuti azikafuna malo okha, koma ma university mu akupanga dongosolo loti athe kumanga malo ama students. Mawu ake ogwirizira udindo wa mkulu wa bungwe la nche a John Sadalaki ati kuyamba kugwiritsa ntchito njira za makono za internet pa ntchito yosankha ophunzirayi kwathandiza kuti mavuto omwe analipo kale achepe ndipo ntchitoyi ifulumire. Apa iwo atsindika kuti bungwe la nche lionetsetsa kuti sukulu zomwe sizaboma zomwe zitatenge ophunzira omwe sanawasankhe zikutsata malamulo ndi ndondomeko za maphunziro za bungweli. Boma lidachitapo mbali yake ena alikopati akuzopita su private university kumene akuzopita su danga limenelo. Apart from first to to support my private institutions kuti akhale high quality atengaso anthu amenewo. Ndipo poyankhula malo mwa sukulu za ukachenjede, mkulu wa sukulu ya Luana Professor Emmanuel Kaunda ati ndiwokondwa kuti ntchitoyi yayenda bwino ndi mwadongosolo. Professor Kaunda atsimikizira Malawi kuti sukulu za ukachenjedezi zikuchita chotheka kuchulutsa malo omwe ophunzira amayenera kukhalapo pa sukulu. Inde zimene sitingayembekeza kuti mawu azitheka choti kumanga imakhala ntchito yayikulu komanso maproject akulu imene zitengerapo nthawi, koma chachikulu choti boma lindi kufunisisa kwambiri kuti ana amene timasankhira makampasi akhale ndipo ogona. Uwu ndi mndandanda wa 12 wa ophunzira omwe bungwe la nche limasankha, ndipo chino ndi chaka chachinayi kugwiritsa ntchito makina a internet posankha ophunzirawa. Ophunzirawa awasankha msukulu za ukachenjede za Unima, Mast, Mzuni, Mubas, Luana komanso makoleji a Domasi ndi Nalikule. Beatrice Mwape, MBC Lilongwe. Anthu aluso losiyanasiyana mu mzinda wa Blantyre apempha boma kuti lifulumize ntchito yokonzanso malo achikhalidwe a Blantyre Cultural Center amene kale amadziwika kuti French Cultural Center. Malowa akhala otseka kuyambira mchaka cha 2011. Nixon Malemia ali ndi zambiri mu ripoti ili limene akuwerenga ni Mercy Zamawa.
Kwa zaka zambiri malowa akhala likulu laluso mu mzinda wa Blantyre. Akatswiri otchuka kuno ku Malawi ngakhalenso maiko akunja monga Oliver Mtukudzi, Everson Matafale ndi ena mwa omwe adayimbapo pa malowa. Komabe malowa akhala sakugwira ntchito kuyambira pamene anawatseka. Ndi zimenezo za nkhani madzulo pa MBC TV, ndipo kumbukirani kupanga subscribe, like, share komanso comment.